La selmana pasada tuvo llugar l'E3. Pa quienes nun lu conozan, son les conferencies qu'hai cada añu con los llanzamientos de dalgunes compañíes de videoxuegos. Por mor de la falta d'estudios de fala hispana nel E3, un periodista de videoxuegos llamáu Yuste creó l'Ñ3, una conferencia d'una hora qu'axuntaba llanzamientos tanto de compañíes españoles como de Llatinoamérica. Yo nun vi tolos directos, así que puede que se me pasara algún xuegu, pero güei tráigovos tres xuegos que m'han llamáu l'atención. El primeru ye el Dice County, que ye un xuegu d'un estudiu internacional. Xuegu de xestionar un supermercáu, nel que tienes el dilema de ganar perres infinites o caer bien a la comunidá del pueblu pesqueru de Blomkest. Otru xuegu que quiero probar ye el Checkout, que esti sí ye d'un estudiu español. Ye un xuegu competitivu que consiste en comprar lo más rápido posible, esquivando enemigos y cumpliendo colos tos oxetivos enantes que los demás. Ta disponible en Steam, accesu anticipáu. L'últimu ye el Camper Van Make It Home, que ye un simulador de camperizar una furgoneta. Esti xuegu foi desenvueltu por un estudiu malagueñu llamáu Malapata Studio y va tar disponible pa PC, iOS, Android y Switch. La verdá ye que tengo munches ganes de probalos toos y nun descarto facer algún directu en Twitch.